Kalbari thana bagwi ready wng tolai chwng. Nangkhai sari bono bara. Ayajak na nango tini, a bagwi sajagwi tolai. Tei kwrwi khe da, tahamno. Bwrwi phano kom tongya. Samo. Kulba. O wana bai. Sajak phano naithok ya ne. Ta wana de ang amtwini. Kali khaigena kuyang tei khaksa. Khaksa songkhe nongkhor kuina sap tongbai kheno bus pai khena. Mosa ya chugrok khu. Sile. Dress rok ma chumya khu. A thangwi se kuina ebak se ma sajagwi naikha. Isa. Misti muk khaina bagwi naising naising borok tong kwbangma. Ui. Phai kha. Kwinano naising tolaiwi kok kwinano hanai rok phaijak. Jamani bin mwnai kisa kok sai khna rwgani. Camera rok kaks phaio. Iko mo ano phai so onme bin thika kathua. Nokhori ma khabile. Nokhori, nokhori. Nokhori. Taki laji nokhori. Gari bisingno kajik sinang ke. Kirijak tongbai khe borok bai sip. Talai side songkhung khe no. School tongmani gida. Class pore chikade. Phaila ha. Pina digi rok. Bono khlai ridi. Rubal bokhorok khai hili. Bokhorok rubal khai hili de jal. Achu. Tei agat. Ko juice step se, juice step sa dam ni he da. 200 po. Eko norok nugwi mankha oro bwswk nayok hai rok bai photo post ri bujagwi tonglai ekdom kora kora. Bunai rok bo thas thas bujaknai to thas thas. Ang chini, chini yango kuno swijnai. Tor rwng hwno rwrwng. Rwng khe comment khai sadi. Ni phola thar bai horni kundulo naina tongma se. O Subrai, aswk norokma nini hamjakma. Ano paikha nwng. O mwnai sono no nahana klai lai kha hai dana. Abo swnglaini klai kha. Kok kwrwi. Manwi te ekta nagano bole. Bo oro thanga, thangmani bo, bono, bo, tamo bo? Ang no, mane ang thanga ta puila. Acha. Ang to bono aphuru nukha. Bo ba aphuru ang nukha. Nukha hwnkhe no, nukha hwnkhe no, ulo khe tamo wngkha? Abo khe no to. Tamo kha? Amtwi rok phone ta. Tai ang photo to nuk lai tong se. Acha. Direct, direct to nukya kho. Direct nukmani bini nogo thangwi no nugo. Acha, acha. Belai kaham kok bwlasa. Hai da. Belai kaham. Boroi basa ang se tongthokjak. Hai da. Acha. Do acha mwnai, jephuru nokoro thango, chini town no sare mota. Mane, nungbo thapsa nong khna ble. Eda. Mane, bo hamjakha, nungbo hamjakha na ble, hai da na. Do khorang bai kisa. Aphuru kari jage ba tini no kari risi ta kho. Aw, ni phano ta. Hai da. Hambai. Hingkha khe age rok pa phai khe yang side rogo ta sini para. Waisa phano phaijaya kho. Okay. Waisa phano phaijaya kho. To mungsa mungsa talai thang risi hingkha khe sini para ta puila phaimani. Chini kailai panda paikha. Tabuk chwng just tongthoklai tonglaio tei ko. Hingkha khe nwng phano swngjagwi mano ani bwskango tongkha khe. Abo hai. Je chamani bisingo tamo mung mungwi bisi thokjakha amo se bisi hai khna rwdi. Ei, tamo thokjak? Chakhwi. Nwng le? Chakhwi bai gudo. Okay. Wa pan thogena. Chakhwi, chakhwi bai gudok no thogo hwnkhe khe tini asa khaio ang bo chakhwi bai gudok no chainai hwno. Bwswkno thogo nai nai lai na hai da. Hwnkhe khe, o, kwinyani mwnai. Kwinyani. Abija, kwinyani. Abija. Khe nilai. Kwinyani nwng, kwinyani nwng tam klai. Bai. Bai. Bai mang bwlasa motamti. Hingke kumui mang se. Hai da. Kumui waisa nini phunuk se de waisa. Kumui. Kumui. Le hambai. Okay. Phani chwng chini takhuk Pronob da phaikha. Gana o abo. Chwng koinai. Singer. Aboni ulo chwng teibo nailaino. Kumui khwnanai, piya khwnanai, ayangni borok hwnkhe to. Jeno abo phuthoknani bagwi ta. Tamo hinwi ba ringnai. Ba, ei da, ui da, tamo kaisa mung tong, abo ta kunu uansukha. Nai kisa sai khe kare. Mwnai no tamo hinwi ringnai, nirok no. Phai, phai, jamai bagwi palya bokhorok lai ta nayo gede ba. Hino ble, tini ni. Wato uansukha, sai kuno amo khorang kotor khe uansuk sai ko. Abo tini sai risi di. Abo twrwk jat tai ko. He? Bono twrwk twrwk khe bisi sako da omo hai khe khorang kotor khe khe khwnaya. Tini khe khorang kotor khe sasi di kaijak khe norok. He da. Tamo rwngni, tamo khai ringnai nini abo se sai khna rwdi. Rwngkha. Tamo rwng? Ageno rwngjak. Tamo rwngkha? Chuklung hwnwi rwngo. Chuklung bo chuklung na. Wansukjak ya koda ba wansukka, he? Sai khna rwdi. Ha, wansuk ya khe tini Gana wansuk. Khaide bate. Mic tha gana khaide. He gana selang de. Kunu phano wansukjak ya kho puna. Wansuk ni tang khe tini sima wansuk sinai. Tini simi. Norok no kisa norok nala bong para beren thang khe. Tei waisa jora ma nale ang bo swngnai no. Mane jamai bo swngnai ne. Nono tamo rwngkha ni hero, kuni bono swngnai ne. Waisa swkle. Abo tei borok khna sina sa. Abo hai rok ta. Tini le ekdom free blasa. Sing tongwi tong kha. Hai rok. Kwbangma khorang kaham kaham tongmai no borok bo bachai rogo tong hana. Khakao. Aboni bagwi ang Masa masa khuna. Practice. Borok masa masa khuna. Masa kho ang bo, ang bo borok baksa kha. Adang no nahade. Satke? Wngkha. Nono sreng wngkha. Oi. Tongo de. Adang no. Dulu singkha. Ha? Wngkha kho. Ang dol bai malai Kalbari o bo phaio. Jamai bai dol sai khna rwgede. Khobor sai khna de. Khobor khe nai ko jamai bai dol hwnkhe invite hwnkhe phaikha ta. Hwnkhe phaino himale o je channel malik phaisa phaida koro o. Ang bo tongwi sai miya, hai phano sinlajak ba malai khe tabuk ko kuar chala chalaio. Bo hwnkhe bwrwi logi tongmang tongmang ekjon lekjak mai masa yang tong tabuk. Dukho. Hwnkhe wasa kosto kosto khai vlog rok tongmani norok bo khairogwi bini channel no subscribe khaidi, share khaidi, like khaidi. I hope norok buji khna ang tam sanai. Hwnkhe khai tong phuru khe tisai maliya. Ang se mui tong hwnkhe ba. Abono. Khairokma sinja ja. Hwnkhe iko mai no ma sakal sai khna de. Mai to chalai ko, sao no mai to. Tabuk, mai to khikya. Kenyani biki mai chalai chalai. Hwnkhe iko next year o khe bini no chance tongo. Ui, atiya. Chengra se. Chengra no. Nini khe buphuru? Ang bo uansugo tei 2 bosor rok nangnai ani hinwi to. Ang bo ma thana Kalbari rogo. Nwng nang mai ta. Oi. Kalbari ba tam ma khainai sa. Kalbari ba jotono invite nai abo ba. Kore abo ni nai. Miss Kathua, tini bahai wngkha sagade. Bahai wngkha hamari mani sakha. Bo yang hwnkhe photo season choli tongo. Photo rok bwsak lai tak family. Family photo. Ang tini ekdom ang jati rok bai kok se kaham kaham saya. Aswk busy. Aswk busy ta. Nini amtra khaita, amtra khaita. Kanya bai jamani photo shoot. Kuai chalai nakha kisa, kuai chai naimani. Kanya bai jamai. Yang bungkho bung para borok malai tong kha hingkhe. Chwng oro kisa rang rwk tei. Aswk tolai kha kuai. Tang mwsalaina kisa. Ai, bachai. Mairok bahai bai kha muirok. Ang bo khobroka. Maliya. Yang chila pati. Ang bo khai kanya tikirok kanya bini mwnai song. Ni mung tam sa kubo.